leai se toe tautala faaaleale, aua o lea ua malumaunu le tia o alii seu, o lea foi ua malu le fa ma le oloniu ina ua faaee i fanua le vaa o le tausala, ma ua tulafoga le manu na saili mafua. O le ala foi lea o le sii o le vaa e alo, aua ua aloalofia le tai o le masina atoa ina ua atoa usu taeao e ono e pei o le tala i le Tuiatua Tualemoso. Peitai, e le faigofie aua e poto le tautai, ae le atoa atu i lona vaa. Malo afua ailao ua maua Samoa, faamalo le folau manuia, malo le onosai, faamalo le tatalo, malo le tapuai, ua faamalo foi le tauatai. Le Aso Sa lona 3 o Fepuari 19, 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Birdwell le Sini Ausetalia. Vaalua ma le kou Famoa 94.3, 88.0. Le auaunaga, le ataatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai tala o mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloaina o le Kamupani o le Telefoni a le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Se mea tonu ma se mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataata noa o le Telesa, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusi Hazelman, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeiloai foi i le Faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Lau Afioga i le faafeiloai foi i le Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, ia, aemaise foi le maualuga o le Ekalesia, aemaise foi susuga i tausi Matagaluega o le Ekalesia Metotisi. Malo lava le soifua manuia. Faafeiloai foi i le susuga i le Tama Malolo Manumalo o le Ekalesia Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, pea foi le auauna a le Atua ma faletua o le Ekalesia AOG le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli Alieta ma le faletua ia Sagale. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Centenary. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu i Brisbane, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le maua e le Maota Samoa viiga o le Atua Suafa, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai ia te outou uma, tou susuga aemaise le maualuga o tou Ekalesia. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina manuma malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, Tinā malōlō manumalo ia Pevi Tauatua, maua i se aso Faumui, logo taeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, faatalofa atu le agaga faaaloalo. Le aosinasina si o tatou atunuu, malo le tapuai, malo foi le onosai i le soifua matua o lo o feagai ma outou. Faamalo foi le tapuai i lenei aso paia o le Atua. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apupusia o tofaga, pea ia pesepesega o lenei ala ata o se faafiafia loto ia te outou, aveese ai nisi tiga o le tino o feagai ai. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Talofa foi i le paia o Aiga ma Tama, aemaise foi le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele, faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. Avea foi faiga malologa i Kalifonia i Amerika, ia o nisi sailiga malosi mo oulua matua. Alofa tele atu. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Malo foi le HRPP supporters, lagolago malosi i le polokalame nei. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau, Faletauloa Manu Boots Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, aemaise foi tama ma tina matutua, Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Vaitovi Filemoni, faapea foi le susuga ia Felise Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, le afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, pea foi le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, le tina matua ia Asovale Faalavaau ma le nofo a alo, Vaasili Ifiti Fulisia Inuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Faletagoai Farani Swan faapea foi Feao Taito, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa, Momoe Malo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Moli, Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Lilo Fotuamanu faapea foi le faletua ia Baby Fritton, Fetalaiga ia Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, Nanai Faumuina Leana Tupufia faapea foi ma le faletua ia Moananu, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Maumau Sala faapea foi le fetalaiga ia Tapuai, ia Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa, Seumalo Fereti Fuga Pepe Siitia Epa pea foi le susuga ia Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, Tama Matua ia Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale, ia aemaise foi le tina a le susuga ia Aloisi Kori Leota ma le faletua, le tina matua ia Telesia Sekola Tika, ia aemaise foi ona alo. Malo lava le soifua manuia Telesia, manuia foi nei faasausauga o lenei aso. Olomanu Usini ma le faletua, faapea foi Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, le tina matua ia Aolele Matapula, talofa Aolele, Papa Paepae lelei a le Malietoa 3 Esera ma le faletua ia Trish, Moaulu Lelei Leota, pea foi ia Mati Malagaoma, le tama matua ia Faanaea Upo le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akiau, faatalofa atu, pea foi le afioga ia Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula, Poloma Branch, Pulelea Alofi, Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, tina ia le tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene. Tui Faasisina Laulu nai le Vaotea Uepi ma le faletua ia Sita, pea foi tama matua Talofa Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Moki Siota, pea foi Faiva Aiga Leana, ia aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hiro, mafuta mai Faaala i Palauli. Le Fauaitu Misa Nanai Mafoe, Silia Laei ma le faletua ia Lelovi, le fetalaiga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago, faletua ia Julia Moli, Manusina Bert Joseph RJS, Fonoimoana Pelesauma, pea foi le fetalaiga ia Namulauulu Esera ma le Tausi, Tuala Maria Blakelock, le fetalaiga ia Faatili Tamausu Patolo ma le Tausi ia Matalena. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le Tausi, Heni Autagavaia, Tama Matua ia Faigafa Misi Kei Eneliko, ia faapea foi ma le faletua ia Vaosa Peni ma Ianeta Motunuu, Lofi Posia Moapeilua ma le Tausi ia Rosita, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Afa Malau Brown, Toesulusulu Gaugatao Mati, Elive ma le faletua ia Faaumu, Ross Tuiletufuga, pea foi Toa Niko ma le faletua ia Folorina, Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina, Tiosa Faatonu Niumata, ia tamai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, talofa, Atalina Patiole Sitaoa, talofa, Toa Mataio ma le aiga, pea foi Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, Seiulialii Lagolago, Ulugia Vaeluaga Seupule, ia malo lava foi le tapuai i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihia lau fetalaiga le Falefitu, Liovoli Tufuga ma le Tausi ia Natia, ia manuia foi faigamalaga mai i luga o le ea. Ia agalelei le Atua ma ia taitai filemu mai le soifua, tatou feiloai i le tatou Maota nei pe a taunuu mai le faigamalaga. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, le fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, lau susuga Falealii Anau Aiono, susuga ia Asuelu ma le faletua ia Silia. Malo le tapuai, malo foi le soifua manuia i lau afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Togatuki, Paka Togatuki, ia aemaise le maualuga o le paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, o le maua foi o latou suafa i lenei itula, a o lo o mafuta mai so o se mea, ia e alofa tele atu polokalame le Maota Samoa ia te outou uma. Pea foi le au tusitusi i luga o api o foliga aemaise luga o le YouTube, faafetai le faafeiloai mai, faafetai foi le faatalofa mai ma faamanuia mai, ia aemaise le tapuaiga a tatou polokalame. E ofo alofa atu foi le Maota Samoa, viiga o le Atua mo e fai lenei polokalame ma o latou fili. Aoga ia o le lauga a Patele lea na lauga ai nei ua tai ai lava lou loto. E aua le faafetoaia le fili, ia ae alofa mo le fili. Ia alofa atu ia te oe fili. Ia ita mai pea outou i polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma tou tautatala i mea faapena, ia ae agalelei le Atua ma faamanuia ia te outou. Faafetai foi i aufaigaluega totofi a le Atua mo le laugaina ma le logo puialiiina foi o le mamalu o le atunuu e ala i le ola faale-faatuatua. Ia, ou te le toe faia lava le fili, na o le pau lava le mea o le ave sao lava i le mea e moe ai le fili. Ia, o lea o le a ta le viiga o le Atua tatou te feiloai ai. Ia, mataulia foi, o lea foi na folafola atu pe maua se avanoa tatou te toe feiloai ai foi ma le tatou sui faaolioli, ia le afioga i le sui usufono faaolioli o le HRPP, le fetalaiga ia Leatigaga Soli Tamalii Timani Sama, le fetalaiga ia Samau Leatigagaogo Soli Tamalii Timani Samau. Ia, tatou te toe faatalatalanoa ai foi i lenei aso, ia ma saga faamapue atu i ai tatou faamanuiaga, manuia lana faamoemoe i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia, o le viiga la lea o le Atua, ae faatalofa faaaloalo foi a o faafogafoga mai foi ma faaolioli mai foi le tatou tofi faaolioli, le fetalaiga ia Samau Leatigagaogo Soli Tamalii Timani Samau. Faatalofa atu i lau fetalaiga faapea foi le tausi ma le aiga alii i Samoa, ia aemaise foi ia o le Vaimauga 3, ia faamanuia le Atua i le tou faiga palota mo le vaiaso fou. O le pese la lea tatou te feiloai ai ma saga momoli ai le viiga o le Atua ona o Lona agalelei ia te outou ma maua ma matou uma. O le Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese EFKS mai Magiagi e pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, tasi lea afioaga o lo o lavea foi i le faiga palota o lo o lumanai atu nei. Ia, o lea sa galue ai foi le Maota o Samoa, o viiga o le Atua, ia mo le pueina foi o le vilo, ia po o le faatalaleileina foi i luga o upega tafailagi a le Ekalesia EFKS pei ona feagai ai ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia o lea foi ua tatou faalogologo i faafogafoga foi i latou siufofoga malie Toleafoa, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lenei itula o le afiafi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia, o le faauluuluga o le Aiga Malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutiion nei. Malo lava le onosai, malo le soifua manuia. Toleafoa. Faatalofa foi i le Suafa manumalo Iesu Keriso i lenei foi afiafi Ainuu i luga o le tatou polokalame, ia faapena foi ona gasolosolo mai ia tatou mafutaga e pei ona masani ai. Ioe. Ia o le aso lava lenei ia e tau e tatou o le fina o le tauvaga fina le fina lea mouta ma le amatai, ia pe toe aso lava, a o le aso sa lava lea, o le aso lea faapea e maua mai ai tatou avanoa. Ae talu ai o lea ua fesootai mai le le tatou malo faalogia, a susuga ia Samau. Ia malo lava le onosai mai le mamalu o le tatou atunuu. Ia lenei foi aso, ia talitonu foi ua tofu i tatou ua lagonaina foi le ola faale-faatuatua e ala i le folafolaina o le tala e lelei i totonu o so o se se maota tapuai i lenei aso i susu le susu foi i susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, ia aemaise foi o tamalii o le atunuu o e o lo o fesoasoani i le laugaina, le failauga o le talalelei, le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. Talitonu matuai tofu i tatou ma faalumaga faaleagaga, ia o ai la se a le fiafia, ia ina pese ia fai mai ai le tala i le tatou, fai mai ai le tala a le tusi, e po o upu foi masani na tatou faalogologo ai. Ia viia le Atua ma faateleina Lona viiga ona o Lona alofa ma Lona agalelei e ui lava ina sipa sipa i o ma sipa i sini amioga a le fanau a le Atua, ae faafetai i le Atua na te faapalepale alofa mai pea ia te i tatou le fanau. Manaia e vaavaai atu i le lalelei mai foi o le talaiga ia Samau i lenei foi itula o le afiafi. Ia, i le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu i lau fetalaiga Samau, Leatigaga e ono, Soli tamalii Timani Samau i lenei itula o le Aso Paia o le Atua. Malo le soifua manuia, malo le folau, ia malo foi le onosai, malo le tautua atunuu, ia aemaise o le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga ma le aiga alii. Ia, faatalofa atu foi i le I le lua afioga, lau afioga Tapaau Faasisina, lau afioga Toleafoa, Tai lava. Aemaise foi le afioga i le Tausala, Tai. o le Maota, lau afioga Ainuu, aemaise foi le susuga ia Mike, ia, aemaise foi le faafogafoga tapuai i paaga o le o le Maota o Viiga, i tina ma tama matutua, i tupu ma ee ma tulatoa o Samoa o lo o faapena ona faafogafoga mai i so o se tafa o le lalolagi, i atunuu mamao aemaise Samoa nei. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo lava le alofa ma le agalelei o le Atua i lau fetalaiga Samau, lea foi ua fiafia foi le loto ina ua maua foi le tatou avanoa, na tuua foi le tatou mafutaga i le vaiaso talu ai. Ia, ou te manatu, ia, ua toe maua foi nei le aolau, ma e uma lenei vaiaso o tatou talatalanoa, talu ai ona o nisi foi, o nisi foi o matatia ma ni saunoaga faatamalii, ia, pei ua lologo ai foi le fua ma le pao i le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia, le ala foi lea e leai se isi e le i valaau mai. fiafia i le faatalatanoaga ma lau fetalaiga i le vaiaso, tulou lava ou paia ma ou sa ma ou faigata. Ia, sa matou talatalanoa, o atu lea i ai, e toe foi mai foi Samau e toe fai sina tala, ma tatou talatalanoa e aveese ai foi le agaga leaga o le aluluti mai nei pressure o nei mea o faiga palota, e le faigofie. Ioe, alu i luga, alu i lalo, alu solo le mafaufau. Ia, a lea lava matou te taula lava e pei o lau saunoaga sa i ai talu ai, e faamasino mai lava le Atua. Ioe, ia pei o lena o lo o taula i ai le tatou nei taimi. Ia, ua mai lau Afioga i le sui usufono faaolioli o le itumalo. Faafetai. Ia, o lea lava e maua lava le soifua maloloina vaeane le faafogafoga tapuai mai o le paia foi o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le mea moni lava sa nofonofo lava i lenei afiafi ua le alu se mea, o lea foi e fai nei nai feiloaiga foi ma nai komiti foi o faapena ona fesoasoani mai. Ia, a ua tau faatalitali atu lava, aua ou te talitonu o le Aso Sa lenei, ia, e fai si tele o le a foi nei o le pisi o le lua polokalame, a ua nofonofo lava lenei afiafi o sapati paia o le Atua ma faatalitali atu le valaau mai. Ioe, o le agaga lena, a o le faafetai mo le mo avanoa le aumaua pei ona i ai lenei vaega o le Sapati Paia o le Atua. Faafetai. Malo, malo le saunoa. Ia, ona o le viiga o le Atua lea faatoa uma ona ta atu e le alii inisinia ia Mike, o le pese mai le afioaga o Magiagi. E fai mai la le pese, ia susulu atu le afi. Ia, ie o loto ua pogisa. A. O mafaufau lea, ia o le tasi nei o finagalo alaalafaga, ia o lo o faasino tonu lava i fina le i lau susuga Samau, ia aemaise foi i tau aiga. Ia ua aumai ai foi le feau, o le feau taua o lo o molimoli mai lenei pese mai le afioaga o Magiagi, ia o faapea mai, ia susulu atu. Pei o le agaga lena lea matou te matauina i lau Afioga i le sui faaolioli, pei o le susulu atu a le afi, faamalamalama ai, aemaise foi le tulaga pagatia o i ai le tatou atunuu. O le a se lagona ia te oe? O ua e sauni e susulu atu le malamalama aua foi le... Faafetai Toleafoa Mainu. Ia, masalo e o na ua silasila mai foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i atunuu mamao. O le Aso Faraile nei sa fai ai le mea foi lea e tau o le road show. Ia lea sa outou vaavaai mai. Ia, e pei e lagona lava le agalelei ma le alofa o le Atua. Moi. Ia, aua e ua matau atu, ia, ua ese lenei foi faiga palota. Sa i ai le lagona foi lea faapea, ai lava o si a matou lava ma nai ou uso ia Feagaimalii ma Timuia, si o matou lava foi ia faiga filifiliga ua faapena ona alo atu foi i ai si o matou itumalo Vaimauga 3. Ia ae peitai ane, ia ua ou vaai atu, sole, e le faigofie, ua tou tagatagai, e le foi sa saunoa foi se tasi foi o tamalii i le lona foi ia, ua faaleo ona o lea ua faaleo se tasi foi o tama matua foi o lo o faapena o matou o le matautia o le mea ua i ai. E le fai, o le ua le gata ua faaaoga ia vaeane foi, tulou, tulou te ua faapea se isi, faaaoga le ata o le tatou tamaitai Palemia ua faagaga na faalauiloa ai le sui tauva foi a lea foi Vaega Faaupufai. Ia, a ua outou faafofoga mai, ia ua oo i le Taitai, ia, o Minisita, ia, o le Sui Fofoga Fetalai, sa i ta uma lava. Ou te le o malamalama la au, po o le a le uiga o nei mea. Malie lava. A o le faafetai sili lava i le Atua, o Lona filemu e aumai pea le toafilemu. E pei lava ona ou fai atu Toleafoa ma Mainu i le taimi ua sola, o au sa mamao lava le lagona i lenei faamoemoe. Sa mamao lava o lau lava galuega masani lava au ia o le tausi o le matou aiga, ia, aemaise foi le taputapuaiga i upufai o Malo ma. Ia, peitai ane, ua ese lava ma le taimi o lea e fuafua e alu ai. Ia ua tupu mai foi faafitauli ia ma ou vaavaai atu i ai ma ou nofonofo lava laia. Pau lava le auupega ia te au, afai o le musumusuga le agaga o le Atua, e le o se mea e faapopoleina ai. Malie lava. Ia faapena foi ona tuu pea i le Atua. Aua e moni lava, o la foi e i ai foi le latou talitonuga o latou e i le Atua. Malie lava. Ae ia te au lava ia ma lou agaga mama e le faapea e fai atu se isi ua atoatoa. Malie lava. O nei mea ua pei a, e le o faapea o na ma le laina i le tilotilo mai o nai o tatou atunuu i fafo. E faateia foi le lagona. Mea na ou fai atu, o la ua i o le Malo. Leai se isi mea o toe i ai se, o la ua tumalo le latou. Ae peitai ane, ia, ua ese le vaaiga ua vaai ai. Lona uiga, afai foi ae tua ma ni a nai isi foi o sui usufono o faapena ona avatu ai le faamasinoga, lona uiga o le mea lea. O se mea ese nai lau tilotilo talu ona ou i Samoa ma ou vaavaai i mea faapea. Ua pei ua ou vaavaai i le tulaga lea ua ou vaavaai i ai. Ua ese, ese, ese mamao lava. Malie Tusa pei ua avea le mea lea, pei la tau taaiga sese ai mafaufau o tatou tagata. Malie lava. Foi lele i le uiga moni ma le aganotonu i faiga filifiliga po o fea o i ai. Ia lea la ua ou vaai atu foi, ua ou faateia i le Aso Faraile. Malie lava. Ua ou faateia i le Aso Faraile. Na i ai foi, ia mataulia foi mea faapenei, Toleafoa, o la foi e i ai ni tagata o lo o faapena ona lagolago mai, aemaise foi le isi sui tauva. Ia, e le faapea o se mea o faasaina. Ia, ma eu, ia lea ua valaau mai. Ia, moni lava, o lea fai mai ua faasa le faatosina. Ia lea na tou vaavaai mai, ia ua fai teutusi a faifeau, ua momoli foi le tupe mo le a lea ua lalata le faiga filifiliga. Ia, o lea na ou maua nei faapea le aso lena faapea, e 5,000 le tupe na ave ma le nuu ma le itumalo. Ioe, ia, o se vaaiga foi lena ia te au, faapea, sole, ou te le iloa la po o fea le Tulafono e sa le faatosina. Ioe. Ia, a lea ua faatino lava. Moi lelei. Ia, faapea o toe natia se mea. Ia, moni la Toleafoa mai nuu. Moi. O lo o agalelei lava le Atua ma lana tausiga. Malie lava. E leai se isi e faamaualuga pe a, ia na le tuu lava i luma o le Atua e aumaia lava le filemu o nei mea uma. Ioe. Aua e pei lava ona ou fai atu, pau lava le finagalo o le Atua mai nei, ia maua le fealofani ma le nofo filemu. Malie lava. Ia, a o lea ua outou vaavaai mai, ia e le mafai lava. Ia o lona uiga lava ia o le alii o le lalolagi. Ioe. E le mafai e faafilemu se mea, e le manao foi e maua se iuga o se mea i le faamaoni o le Atua. E taumafai lava. Ioe. Aua o lea ua outou vaavaai lava, ua pei foi e moni le saunoaga i le taimi ua amata loa ona faailoa faalauiloa sui ia i seleni ma mea ua faaalu. Ia a lea e oo mai lava i le faaiuga o le la vaiaso, ia ua toe toe o se aga ona faatauina le faamoemoe. Ia ae faafetai mo le avanoa. Ia, e lafo pea i luma o le Atua, e tofi mai lava e le Atua ma Malie lava. aumai e le Atua le faamasino moni. Ioe. Ia, pei o si au soso atu lea Toleafoa mai nuu, vaeane le faafofogaaga. Malo, malo le saunoa, ta faasoa foi i le vaiaso talu ai, ia o le musumusuga o le agaga o le Atua i se tagata, ia e muamua e oo atu ia te oe, ae mulimuli alu atu le tagata e confirm atu. Ia, sa e mafaufauina lava pe la e tapenapena loa aua foi le tofi o le itumalo, ae peitai ane, ua e tei, ia ua alu atu lau confirmation, po o le faamausaliina ia, i lou alu i le tofi. Ia, lototele, ioe, o le manatu o le tapuaiga a tama ma tina matua o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ia maua le toa. Malie lava. Manatua foi ia matou te iloa le tala faa-Samoa i le fanau a le Malietoa i Tuanagi, ia o le tama o Fuatoelau, ia ma le tama o Laauli. Ia o Laauli la lea e taamilo, ia a o Fuatoelau ia le ia Fuifatu, ia lea e nofo ma lau susuga Samau, o lo o toa lava, ia e faapena lava le aluga o le tatou soifuaga nei. Aemaise lava le filifiliga, le talitonuga lava matou, E leai lava se mea e sili e o ma le tatalo, e mana lava le tatalo. Ioe. Po o a lava nei road show, po o a lava nei faatosina, e toe faafoi mai ai i tatou le tala na ia Tavita. I le filifiliga o Tavita, nofonofo lava Tavita ia e leai sana mea o fai. Nofonofo lava Tavita ia ma fai lana galuega. Ia ae o uso o Tavita, e o faamaliuliu i luma o le autau, faaliali ai o latou fatafata ma latou ofutau malolosi. Ae na sau lava le tofiga, tofi lava si toeaina o Tavita. O le mea la lea, lototele oe le toeaina. Ioe. Tai, faafetai. O le agaga lena o le tapuaiga e mana le tatalo. Ia, na sina tamai mea lea foi na le ua lea na sini mai nei Ainuu ia te au, fai atu, ioe, se i ou fesili atu toeaina, ua fai sina leva na e Taitaifono ma e avea foi le tofi i totonu o le Ekalesia e auala, auala foi i tulaga faapuletua. O le a le umi e Taitaifono i totonu o le tou Ekalesia i Matautu-sa? A Toleafoa, masalo ua ua ova nei ma le 10 tausaga. Malie lava. Masalo o faafogafoga mai nai nisi o uso o lo o i atunuu mamao sa matou galulue. Ioe, ia, i, pei o le, o le 93, ma o le 91 na, na i ai si ou tuaa i totonu o le Palemene, faamavae mai lona tofiga faakomisina o leoleo. Sau loa alu loa i le faiga filifiliga i le vaitaimi, a o le Paeaiga 11 o si o tatou Malo. Maliu loa si ou tama i le 93, ia, ou sau loa laia lea ou galue loa i inei i Upolu. Ioe, aua o le taimi lena sa i ai si ou tama i inei, a ou nofo lava au i Savaii e vaai nai ama atinae, ia, e le... Ia, maliu loa laia lea ou sau loa i inei i Upolu, ia ma ou galue loa i le matou Ekalesia i Matautu Uta. Ia, amata mai lava laia lea i le... Pei ona ou fai atu foi i si o matou Ekalesia, e le o se Ekalesia toatele. E ese foi le alofa o le Alii i le faasinomaga foi mo mea o taitaiga. Aua e eseese uma lava taitaiga o mea uma. Malie E ese lava lou taitaiga o lou nuu, ese foi taga o na foi ituaiga taitaiga. Ia, sau i lou aiga, ia sau i Ekalesia, ia, ae alofa lava le Atua ma lana faasinoala ma... Ia, ona ou galue ai laia lea. Ia, ou sau loa laia, aua pei o lau galuega muamua, ou sau loa tofi loa ou te teu tupe, teu oloa i le Ekalesia. Ia, ma galue ai foi ma si ou uso ua faimalaga atu i atunuu mamao, ona ia Fuialoalo faafetai. O maua la na pei e ma o atu loa ma fou i luga o le, ia, alu alu laia lea ua, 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 ua malaga atu i fafo le uso ma le aiga aua foi le suega manuia. Ia, fesuiai lava ou nofo ia ia amanai ou tama ia ou taua muamua sa matou, matou galulue, ia, i le Taitaifono. Ia, faasau ai lava laia, e toalua la nai ou tama na muamua atu i ou luma. Ia, o lea la ua i ai i le taimi lenei, ioe, i le taumafaiga o si o matou Ekalesia. Ia, ae alofa lava le Atua, Malie e lava. faasinoala lava le Atua, e le faapea o se, o se poto o se tagata. A, o le, o le musumusuga a le Atua ma faasino mai le Atua le tulaga ina ia faapena ona taoto i ai le, ia, ia, ia le finagalo o tagata ina ia aua ne i faapea ua e, ni ota manatu ma lagona ona taumafai lava laia. Leai, e, e tilotilo i le mea o lo o i ai ia le finagalo ua, ia, a, a, a nai tagata lotu, ia aemaise foi le, ia, matua faaleagaga, ia tama ma le faafeagaiga ma le faletua, ina ia ogatasi uma mea uma. Ia, o lou foi na faamoemoega o lo o i ai i lenei taimi, ia, sa fai foi le lotu ananei, ia, ma aumai foi faamanuiaga a le tama i lenei aso i le musumusuga a le Agaga Paia Malie i lava. si a matou Ekalesia, ia, aua foi le, le alofaiva foi i le faamoemoe. Ia, na uma lava lea matou mai fafo atu, ou te fefe tele e fai le mea lea i totonu o le falesa. Ioe, aua sa fai le matou tofia nei foi o le, o le, o le a foi nei, a, o le, o le, o le felaugaaiga si a matou Matagaluega. Ioe, aua foi ese le pulega, ese le Matagaluega. Ia, o le manaia ia foi o le feau o lenei aso. Ia, ua nofo lava ma ota ataata foi lele i le, ia, ou sau foi laia nei, ou fai atu, e manaia lava o le, o le a foi nei, o le feau o lenei aso mai, aua le mimita. Aua le Malie mimita. lava. Ia, mimita. Ioe, mimita fuafua. aua foi le pepelo, ia pepelo fuafua, ia magutu. Ia ua e tuusao lava le feau o lenei aso. Ou sau lava lea ma ou faafetai i le Atua foi lele i le feau. Ia e moni lava. Moi O se faapenei, o le isi tagata ia, ia, e faaaoga le pepelo, suamalie o upu e faatosina ai tagata. Moi lelei. Foi lele le uiga o le, ia lea la e fai mai le, ia le faifeau nei, aua le pepelo, pe pepelo fuafua. Ia, ae sao lelei lava. Ia, aua ua tatou iloa uma le mea lea o le pepelo lea ua faatele, ia, aua pei lava o le, o lou manatu, pei lava o le, o le fasifuaiupu lea o le pepelo, lea ua, ua le iloa e tagata po o ai a faalogo ai, e sao le mea moni. Ia, lea foi la lea ou te nofonofo pea, ia, e manaia lava le, Ioe. Le faamalosiau a le susuga i le tofi i lenei taeao. A le talatala atu na Toleafoa ma Ainuu i si o matou Ekalesia ma le umi ma le taimi. Ioe. Aua e pei o le tulaga lena, ia, aua a, o mea uma nei, ia, e ao ta mafaufau. A, afai e mafai ona e tago e faafealofani lou aiga. Mo i lelei. Faafealofani lou nuu. Mo i lelei. Faafealofani lou ekalesia. Mo ni lelei. O le a la se isi mea? Ae afai o tatou o taitai o le se atunuu, o se Malo, ae afai e le, o le a la le uiga o nei mea? Mo i lelei. Ou te nofo lava Toleafoa ma Ainuu ma ou mafaufau. O si o tatou atunuu ma o Samoa le atunuu kerisiano, ioe, e moni ma faamaoni lena tala, e le pepelo. Moi lelei. Ae a vaavaai i tulaga ia tatou te vaavaai i totonu, ia ua ese lea ituaiga mea ua tatou i ai. Moi lelei. Ua le gata, ua le, ua le kerisiano amio o upu, ia, o upu e faafofoga le atunuu. Moi lelei. Ia, lea lava tatou te iloa, e, ma vaavaai atu lava i ai, ua matua le iloa lava po o le a le... Ia ona ota mafaufau lava lea Toleafoa ma Ainuu mai le amataga. Moi lelei. O lea sa tatou feteenai lava, sa feteenai matou i nei Samoa. Ia na tatalo ai i le Atua, faasino maia e le Atua le auala. Toeitiiti alu alu nei mea. Ia aua o lea tatou te vaavaai lava Toleafoa ma Ainuu i tala mai atunuu i fafo le mea o lo o outou i ai ma tua atu. Ia o le a le taimi nei? Ia o faga lava le mea i ai ma ua pule le mea ua i ai a si a tatou atunuu. Ua oo lava i le mea ua tatau ona, e ese le alofa. E ese le alofa o le Atua ia Samoa. Ai Moi lelei tama. O le atunuu ua faapea faavae i le Atua. Moi lelei. Samoa. Ua oo le mea ua tatau ona oo i ai. Moi lelei. Le mea e tatau ona oo i ai, ae tausi ai i aao alofa o le Atua. Ia, o siata na tilotilo vaavaai. Ia, o le mea ia na le faafetai lava ma faafoi le viiga i le Atua. Moi lelei. Lona alofa i si o tatou atunuu pele. Ioe, e moni foi ia te outou tou te nofo, leaga e tou te tapuaia faiva o e o taitaia le Malo. Malie lava. Tou te le o faapea na o lo outou nonofo i atunuu i fafo. Ma lea tou te tilotilo mai ma tou tapuaia faiva. Alolofa mai ia matou i fafo, aemaise nai aiga o faamuli atu, aemaise foi taitai o tatou. Tou te le o mananao e alu alu tatou Malo o fea le mea ua oo i ai. Leai, o lou lena talitonuga ia ma lou lena vaavaai i si o tatou atunuu. Ioe. Moi lelei. Ia, o si au soso atu lea, Toleafoa ma Ainuu. Malo, fetalai, a o le i ala atu le isi fesili a Toleafoa i lau fetalaiga. Ia, o lea e momoli mai alofaaga o Siamani Tofilau. Siamani Tofilau mo oe. Na momoli mai foi i le vaiaso lea na tea nei, oi le, ia, vaiaso lea na tea nei, ae te i ua uma atu le polokalame e le i faaleoina, lea foi ua toe momoli mai. Ia, aemaise foi le au tusitusi i luga o api o foliga, ia o lo o faamanuia mai mo lou faamoemoe i lenei vaiaso. Toleafoa? I. O. Faafetai Ainuu, faafetai ua ou maua atu le faamalosiau foi o se tasi foi o, ia, la vaeane paia foi o le uso, tau uso ia pe tau atalii foi ia Siamani tasi lea le vaitaimi o fai foi le atinae o le mea nei o faili. I, i. Ia, si o matou faili na sa faaigoa le Evaeva Pae. Japan, ia, matou o atu lea i Niu Sila. Ia, ae faafetai o lena ou te maua atu o lena e manuia le, ioe, ia, o nai tama sa matou faatinoina lena faamoemoe. Ia, ua matou o atu ai lava i ina, ia, ma maua ai le aiga o si tama. Ia, o lena la ou te vaai atu, o lena e soifua. Ia, e manatua pea galuega, ioe, ia sa matou ma galulue ai foi i lea foi atinae, ia o atinae faasino mai e le Atua. Ia alu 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 ai le atinae lea, ia ua vaavaai atu foi, ia, ia, faafetai i le Atua, ia o tatou lava e o i lea mea e sailiili manuia ai se seleni ma tulaga aua foi lava le tausiga o aiga, ia, nuu ma ekalesia, a, ia, a na ou te faafofoga atu o na, o le igoa na ou te faalogologo atu ai, o na e tau mai, ia, faafetai tele mo alofaaga, faamanuia foi le Atua i le aumau ai atunuu i fafo, ia, aua le sailiga manuia, tausiga o aiga, faafetai. Malo. Ia e le faapea foi ona momoli atu foi alofaaga i le Susuga ia Tupai Vaililigi Moananu Mau, ia o ia foi se tasi o matai totonu o Tanugamanono, ia o lo o momoli mai alofaaga, ia pe se tasi foi o se foi e tofina le kaseni i lau Susuga Sa Mau. O le isi la mea manu le see atu ia le tatou fesili, o le tulaga lea pei ona e saunoa, ia lea e maimoa atu lava le mamalu o le atunuu. Ia amuia e agamalu, ia ou te vaai atu lava i ou faiva e agamalu lava le toeaina. Ia amuia foi ia lou tulai mai, ia o lo o na o lo o faapena ona molimau le atunuu ua matua omai atoa le Malo. Ae le gata ua sii mai foi le falesigata i le tamaitai Palemia, ia faapea faapea ita ia, ai o le Palemia na le Taitai le Itu Agai. A lea ua vaai atu nei, lea ua omai atoa le vaega ia te oe, a o lea e le i faaoloa se afi o lou taumafaiga. E saunoa mai. Ia, e moni au i lau saunoaga, o au foi faateia. Ia, ua faateia foi au ia faapea au ia. Ia, ai na o se vaega o le Vaega Faaupufai, Taitaifono, ia ma nisi vaega aua foi le lagolago. Ia, a ua ou te i lou vaavaai atu i upega tafailagi, e leai alii ua omai motu e le ia, ia, vaeane lava foi le faafofogaaga a lau Afioga ma le fale, aemaise foi le tamaitai o le Maota ma le mamalu. Ia o si mogamoga apaau gau a ou vaai atu i ai sole ua sau motu. Ia, ia, ua sau motu le vaega lea. O faapea, ia, o le a ea. I, o lea ua aumai e. Ia, o manatua foi lea le ia Koliata le toa tautaua foi lea o Filistia ma le la taua ma Tavita. Ia, lea lava na fai mai le tala i lena foi faaaliga o le, a, e te sau ia te au le tao ma le pelu, a, ia ae mai Tavita ou te alu atu ia te oe ma le suafa o le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ou faamaualalo i luma o le Atua ma ou tatalo i luma o le Atua fesoasoani mai, ioe, foai mai le malosi, ia, ma le, ma le, ma le, ma le, ma le lototele, ia, Malie lava. Ia, aua le popole. Ia, aua o le isi vaega lava foi lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, e popole lava ma fefe te ua oso ai se mai. Ioe. Ia, o tau ai atu, ia, a o le alofa ia o le Atua, e faamafanafana ai le Atua i mea uma, ioe. Ioe. Ia, aua e pei lava ona ou fai atu, o lea ua tu maualuga le Malo, pei lava ona ou fai atu, pe tua ma ni a, leai e lagolago lava, e le toe i ai se toe faasili. E lagolago foi se finagalo i le tama ia Tapunuu, a, ia, o le tama foi ua loa lona soifua i upufai o le Malo. E leai la se mea na ou alu atu ou tetee i lea mea ma lea mea, leai. O la ua uma ona faataatia e le tama ia Tapunuu le alafua o le mea e agai i ai le itumalo. Malie lava. Ia, o lou na manatu. Ia, o si o matou itumalo foi, ia, se o le, e matautia lava. Ia, o isi nai itumalo lea e i ai faipule, e le o tala le latou tupe. Ia, o le matou itumalo, e leai se tofi faipule, a o la ua tala le 100%. Se o le malie ia, ia mai lu. E te nofo ma faapea, e, o le a ea mea ua faapenei na, po o a ea le uiga o nei mea, po o le mea ea ua latou faia ma le mautinoa, o le latou tofi lava lea. Ia sa ou mafaufau i ai. O latou lava lea ua, e leai la se mea e popole ai latou. Lona uiga, e tau mai, e la ua latou iloa le iuga o le palota. E le i faia fua, ua la ua latou tala uma mea nei ma faatino uma mea. La foi ua latou faia lenei road show, e le aafia i se lalo o se faatosina. Pe a ou tilotilo au, tusa la ua fai mautinoa. Ia ona ou nofonofo lava lea ma ou faafetai i le Atua. Fai pea le mafanafana. Aua o le mea moni lava Toleafoa Mainu ua ou fai atu, o le isi e te ua tapena tapena, te ua oso le mai. Oso le mai i le popole. Ia ai ui ai lea, ia aua tatou te popole, o te talitonu foi, o lo o faapena ona tapuaia mai foi e paaga o le Maota o Viiga, ma e foi o lo o lagolago mai, ia aemaise foi si vaega faaupufai, ia, le faamoemoe, ia, o le Atua lava. Pe a nofo atu, e tali lava le Atua, o le Atua lava foi e silafia mea uma. Aua o lau tala lea Toleafoa ma la foi faafogafoga tapuai si o matou itumalo ma nisi o mai, ou te le faaaoga le tupe e faatau ai le mea lea o le ekisi. Leaga mo le taimi nei, leaga silasila fofoga le Atua, ua ou faaaogaina ia seleni e tauanau ai le afogia le finagalo o le tagata. Ae tuu pea i le tagata i le musumusuga a le Atua, po o fea lava o i ai. Pea foi na ou fai atu i le taimi muamua, Toleafoa, o le manuia sa lilo si o matou itumalo. Ia, a lea ua faaalia, e leai la se agasala a le tagata, pe a o atu lava latou tufa i ai. Ia ma tauanau le palota, tautuana le palota. Ae manino lava lena mea. Ioe, e leai se mea o, ioe, i lenei vaitau i le taugata ma, e leai la se mea o le a tuuaiina ai tagata palota. Aua la ua nofo latou ma tufa i ai. Ne i alu o faapea tagata, ia aua o le upu lava lea ou te faalogo pea i ai, a, pei a ave le tupe ua aumai ai le tagata. Na le palota fai mai, tagata pepelo, ua lau fua le pepelo o tagata. Ae le i o i ai tagata, o latou Ia fai lea o filifiliga tagata. A lea ua lau pepelo o tagata. A, ia pei o lota ita na tilotilo ma vaavaai ia foi tulaga o le taaloga e pei ona ou fai atu foi Toleafoa ma Inu. O le mea lea sa faaaugata ai le manatu mai lo laitiiti lea ua oo mai foi le tagata matua. Ia o popolega lea, ia ae ui ai lea, aumai o le musumusuga a le Atua e i ai se aoga i lea foi valaauina e faauma ai le tautua, galuega tautua i so o se mea. Ia e leai se isi na te teena se mea o finagalo ai le Atua. Ia o si toso atu lea i lau Afioga ma le Malo le le saunoa, ua se taliga lava e fia faalogo a o e sausaunoa i luga o le tatou alaata. Ia o lea ou te ata i lau saunoaga ona na ou faitau foi i le faasea a le tasi foi o sui tutoatasi lea tou te tou te alofaiva. Ia ua faasea mai sa tatau foi ona aumai le ata o le Tamaitai Palemia e tu i lona ata, ia, i lana faalauiloa, ia faapena foi ia lau fetalaiga. Ia aua leaga e le o se Palemia na o le FAST, o le Palemia a Samoa atoa. Ia a o lea ua aumai faapitoa, ia o le mea lea lea e pesepese atu ai lava le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le manatu faapito o lea ituaiga faigamalo o lo o i ai nei. Ae ui i lea, ia o lea lava e vaavaai atu o lea lava e toa ma toa lou finagalo. O lea foi tou te talanoa, a o lea lava e komeni mai le mamalu o le atunuu ma faamanuia mai ma fautua mai ia toa pea lou finagalo. Toleafoa. I. Ia, o le a se saunoaga sa mau i lea tulaga? Sa e se o mafaufau e tatau foi ona aumai le ata e faapipii ia oulua ma Feagaimalie? Malie, moni lelei. Pe ana ou fai atu i le taimi sau foi le tatou talatalanoa. O maua ma le tamaitai pe, e aiga lelei. E aiga lelei. Ia te au lava ia, ia o le finagalo lena o, pau lava lou manumanuga foi lea na ou vaai. Ou te talitonu foi, e le o le finagalo o le, o le, o le tamaitai Palemia, o le finagalo mo le tagata. A, pei ua aveifo, ia, atonu foi sa tatau ona fai foi se tuualalo, ae sa leai sou manatu faapea ai o le finagalo lea o le tamaitai Palemia. Foi lele ua aveifo lona ata, a na moni ai loa si ou uso Feagaimalie. Ona ua vaai loa ua alu i le mea lea i le Aso Faraile, a, ma ou faapea, oi, leai la, o lea la e i ai le finagalo o le tamaitai Palemia, tuu ai pea ma lona ata i luga o le O le ata o le ia aua o le mea lena ua ou le iloa te ua ina i te faapea sole fai mai foi toatolu sui tauva a lea ua fa. O le mea lena te ua alu alu faaseseina se isi. Fai mai foi e toatolu sui o le Vaimauga 3. Ia la ua atu e fa. Ia aua leaga la e manino lelei le tu mai o le ata o le afioga i le Tamaitai tauva ia Lautimuia. Ia ma le Tamaitai Palemia la e liu faapea loa pe lua ia sui a ia o lea la e faasea foi si ou uso. E moni, e sa tau foi la ona maua faamolemole se i pue ni matou ata. Ia se i aumai ni maua. A, ia maua foi ata, ia maua foi penalty e faatutu mai la e la iloa. E tutusa uma matou nei e o i le tauvaga i lalo o le taitaiga a le Tamaitai Palemia. A lea la ua tau mai, ia e le tio foi ua tasi lava le tagata lea manao, e le i pa le faga, ae la ua mailoa ma si ou uso feagai, e tasi lava le tagata lea manao ai le afioga i le Palemia. A, na o Lautimuia a o maua, ia pei o se mea foi sa logo foi na faataunuu au loa. Tatou o i le loto foi pei o maua pei o se teufugalaau foi lele pei e ma te o atu foi lele. A la ua taoto mai lava le finagalo o le taitai o le Malo ma le la itu, leai. O lua sa mau feagai ma alii. Ia, na lua mai e faaogomea. Ia, a uma loa, ina ua tuusao mai le ata o le sui o lo o manao ai lenei itu. Ioe, o se toe soso atu. O le mea foi lena manaia lau saunoaga. A faafogafoga mai foi ia le sui le fetalai le afioga foi ia Feagaimalii, ia ua tatau loa ona toe sui le faiga. Na vaai uma ana palota e palota atu ia te oe, aua o lea ua vaai atu lava i le ata e le taulia oulua. Malolo loa ia ma tapuai, ae avatu uma ana palota mo lau fetalaiga. Vaane Toleafoa ma Inu, masalo ana faapea e toe maua se avanoa, e matou toe talanoa ma lou uso, po ai, pe nofo au, pe nofo ia, ia aua o lea ua ma vaai atu nei, ia e matua le taulia maua i le Palemia. Ioe, lona uiga afai o le a le tulaga po o le sisi o ia lona uiga ituaiga foi o le tu atu lava i luga faapea le Fofoga Fetalai, alaala i lalo, alaala i lalo, alaala i lalo. O le isi lea mea e faaopoopo atu ai, a faapea o lea ua vaai atu ua i ai le ata i le Tamaitai Palemia o le atunuu i le sui lea, ia, mautinoa lava ia Fina le le Afina le Afioga ia Feagaimalii, ia e tusi lana ata ia tusi ai ma le LTRA 208. Ia a o a lau susuga sa mau, tusi ai lau ata, ae koe le ata Iesu i le isi pito, e susulu atu ai le. Ia, faafetai, ia, e leai se isi ata e pito. Ia, e moni Toleafoa ma Ainuu, e leai se isi ata e sili atu o le ata, o le ata na o le ola. A o ata ia tatou fai lalo nei, ia e lua lava mea tatou te tilotilo po o le ola po o se oli. Na tuu loa lea o le O le ituaiga ata. Tuu loa lea o le ata lea e autafa o Iesu, tusi ai loa le faaupuga, na o a'u lava le ala ma le upu moni. E leai se tasi. E oo i le tama pe a le ui mai ia te au. Ia na tuu lea o le, le mafua na alu atu le fesili, le tulaga na, ae manaia se i alu atu lava le fesili faapolokiki. A, o le fesili lea, fesili faapolokiki. A, e se i tau faake'eke'i ai foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia, po o le a foi se saunoaga a lau susuga Sa Mau e tusa foi ma le tofi faaolioli o le itumalo, faafofoga le itumalo. Le a sou finagalo, le a sou saunoaga e avatu i le itumalo? Aua o le mea lenei, ua matou fefefe i ukafaga ia o matou faalogo ua avatu i Samoa. Ia, o taua foi, ou te le taua foi le na avatu ua lausilafia e le mamalu o le atunuu, le na e ona faga ia ua avatu i Samoa. Le a se saunoaga faale-tama aemaise faale-tofi o le a le a le a le tou Itumalo. Itumalo Vaimauga 3, le a sou sou saunoaga e faatoafilemu ai le mamalu o le tou itumalo i ia mea ua avatu? Aua o faga nei, tasi lava le matou iloa atu, le pei ona e saunoa, o mea na lea e tutupu ia matou nei, ua fai taugafaga a tagata. Ia, ae ou te iloa foi, e moni e le i tupu i Samoa, ae i ai lava le agaga popole foi lea saunoaga lau lau Afioga i le sui faaolioli i lea tulaga. Faafetai Toleafoa mo le faafesili. Ioe, o lea ua, e pei lava o lenei vaitau, e le toe i ai se mea o toe natia i le tou faafofoga ma le tou silasila i le tulaga lea ua i ai le mea lea ua 400 kilokalama i le pusa le ukafaga lea na aumai, pe 400 ea i le pusa e tasi. O lona lua pusa ua 800 kilokalama. Ia, o le mea moni lava, Ia, ona o lea ua ou faalogologo atu faapea, o se tulaga foi ia te au ma le tilotilo Toleafoa i le saogalemu o si o tatou atunuu. Ia, ou te talitonu e le o toe, e maofo foi lau vaavaai ma lau tilotilo i le tulaga lea ua i ai ia fana nei, ia ae aua le aafia ai. Pe moni lava o lea ua saunoa le Minisita o lona talii e ona le pisinisi, ia, ia te au lava ia e le o se tulaga lelei lea. Ae aua foi o le fai o se pisinisi i se mea e ono lamatia ai le soifua ma le ola. Ia na foi outou faafofoga mai fafo i le tulaga foi ua i ai Samoa. E le o toe fefe lava le isi e faaoo le... Ia lea foi tou i le ituaiga mea faapea. O le vaiaso foi lea na ou vaavaai atu foi i le TV i se tama matua. Ia na o le agaga o le alofa i le mea o le mo le faaosoosoga a le tiapolo ma tulaga faapena. Ia lea ua 12 ma le afa tausaga le lona faasalaga i le falepuipui lea na maliu ai tagata e toalua mo le ita. Ae afai la lea ua tatou vaavaai atu i le mea lea, Toleafoa le mea moni lava Mainu, e le o toe saogalemu Samoa. Ioe, leaga lea ua tatou vaavaai, ia lea foi sa taumafai le faigamalo i tua atu ina ia tau ao, ao ia faapena ona ia puipui mai lava ia si o tatou atunuu. Ia, aua e moni lava o le tatou atunuu, e le mafai lava ona tatou le aafia i le mea o le faaosoosoga a le alii o le lalolagi pei ona i ai atunuu i fafo. Ia, lea foi na tatou vaavaai i le mea lea na tupu i Niu Sila, o se mea matautia le sau o le tagata mai le isi, mai Ausetalia, faaoo i nai tagata foi ia le, ia mea ia o le, mea ia o fana. Ia lea la ua outou tagatagai mai ai, ia o Samoa, ia, o se tamai atunuu lava, e le se atunuu. Ae pei o le mea lea ua aumai ai le finagalo ma uta vaavaai i isi tusitusiga faapea mai, o fana nei, e aoga i faifaatoaga, e faagaeleo ai ia mo mea o vaeane foi o mea tuaolou ua le mafai. E moni, e moni lelei, o au, ia, e le, ia te au e le faataua ia te au lena mea o le fana, aua e, e, sa fai le, ona ua malosi nei lava le puaai vao, faatoa tuu ai lea o sia ma faatoaga. O le ma faatoaga e fai atu ai, le aiga o si ou tina i tua i Faleseela. Ou te le fai atu lava se tala avane ai, aua o lau mea fiafia po o sa'u mea lea o le fai maumaga. O le matuai ou fiafia, sa fai lau aufaigaluega toeitiiti lava 20 tagata. E le i mamao tele loa pe faatoa tasi tausaga ua ona ua malosi tele. Aua sa i ai foi, e i ai lava ia fana sa alu foi fai le laisene, ia aua e fai lelei lava le laisene. Ia, ma ou alu sue ifo fana a nai isi ou tausoga e omai se i fesoasoani i le tau leoleoga. Ia ua alu ai alu ai, ia ua ou vaai atu ua lavea se isi, lea taatia ai faapela. Ia, o le uiga ia te au, ia aua e, a fai mai e o e leo, ia, e le mafai ona, o le po e fai ai le galuega o le leoleo, o le, a, e le iloa la po o le a le taimi e leoleo ai tama e vaai le maumau, a o le a le taimi e fai ai galuega o le taeao. Na ou iu lava ou toe alu toe aveese mai ia laau sa i tama i te i ua lavea se isi, aua e le se mea ia na foi ua tatou vaavaai i tatou maumaga i nei e fai lava i le malosi. Masalo o atunuu mamao e lelei le faataatiaga foi ia o faiga o ia foi atinae i si o tatou atunuu. Ae pei ua taua fana, ioe, Ainuu ma Toleafoa, afai o le mea lea, ia, e le o toe umi le mea e i ai Samoa, e tatou oo pei o atunuu na i fafo i ina. Malie lava. Fai kengi foi lava ia, ioe, ia aemaise foi le taukapeina o le toga o le marijuana ma aisa ia ua tatou vaavaai ai, ua le, ia ua o faatasi lava le saosao o le aisa ma le a foi nei a, ma le marijuana. Ia afai la le toe taunuu mai foi ma fana nei, ia faafofoga Samoa, e le faapea o se tala e avane ai, e le o toe saogalemu Samoa. Ioe, o lea lava tou te vaavaai i le taimi lenei, o le a foi le galue o le talalelei o le tatou atunuu, ua ese lenei vaitau. Ia, ae pei o le tulaga faapopoleina lena, ia, ona o lea e vaavaai atu i tulaga o le faaaualaga. Ia, lea ua tali manino ia le Afioga i le Minisita, e le o saga le pisinisi, o le pisinisi a lona atalii. Ioe. Ia, a o le mea foi la e i ai le lagona, o lo o i ai nisi pisinisi o lo o latou faataua. Aua e i ai lau fana na faatau i le, e le i mamao tele atu. Ia, aua o fana ia e faatau, ia, o le 21, fana foi e tau tatou o le pulu tasi. Ia, o le fana foi la lea o le 12, ia, ma le 16. Aua e, ia, o pau na o fana e faataga. A, ia, afai la e i ai nisi fana i luga atu, a, ia, aua e, na e faafofoga mai nai tatou atunuu i fafo, e i ai le fana foi e tau o le pusila, ia ou te le iloa po o le a le faapalagi o lena fana. A, ia, o fana na faapea na o tagata e i ai lafu manu, e a foi nei, e fagai ai, ae fai lelei. Ia, aua o nei fana, e le faapea e te alu atu loa aumai loa i tua. E fai lelei lava le pemita, fai le asiasiga i le faaaogaina, a, o fana nei. Ia, afai la o lea la ua aumai ia fana la ia, ia, o lau na tilotilo ma lau vaavaai i si o tatou atunuu. Ia, aua e moni lava e femisaai, ia ae le faaaoga ia mea. Moni Afai la o le saoasaoa lea o le a aumai ai fana nei, ia, ua vave ona tatou tilotilo pei o atunuu i fafo ia e ta te vaavaai i po uma o faasalalau mai ua i ai le ese le vaega au a le Malo, ese le vaega au a le au faatupu. Ia, masalo se mea faapena lea o le a tau oo i ai Samoa. Moni lelei. Ia, ese le vaega au a leoleo, ia, ese foi le vaega au foi a lele, ia, ma le tupu ai se filemu. Ae tatou tatalo i le Atua e musumusuina agaga o tatou taitai ina ia taumamao ese si o tatou atunuu ma nei faiga. Aua po o le a ma le a, e tatou te oo lava i ai. E tatou te oo lava i ai. Ia, a o le lagona ia ma le talo faatauanau i le Atua, ia alofagia si o tatou atunuu Samoa o lo o matou nonofo ma vaavaai atu i si o tatou nuu, o si o tatou atunuu. Ia, o si au toe soso atu lea Toilepua. Malo, malo le saunoa faatamalii. Faamalulu foi leaga o le fesili foi lea pe a faapea o lea la ua i totonu o le tonu o le Malo. Ia, a lea ua avatu le matou fesili, ia lea ua faafofoga le atunuu, aemaise lava si ou itumalo, ia maua le toa. E le o, ia leai lava se mea e faigata i luma o le Atua. Pau le mea i ai, e le uma pea le tatou faatatalanoaga, toe maua foi le tatou avanoa i le aso lua o le vaiaso lea, e avatu ai nā matou fesili faaiu. Ia, a o le tulaga lea ua i nei, ia, e faamalulu atu foi ia Samau, ia leaga o lea ua matou iloa nei, ia, e le o lavea oulua ma feagai ma alii i le vaega a le Palemia. Ioe, o lea ua pule ata, a, ia, tuu loa Iesu i lou ata, a, ia e tuu le LTA ia Fina le feagai ma alii, ia ona manaia ai loa lea o le tauvaga lea o le a fai. Ae tuu atu nei avanoa e te saunoa faaiu mai ai i le mamalu o le atunuu, ae toe maua le tatou avanoa i le aso Lua o le vaiaso lea o le a sau. Malo, faafetai Toleafoa Mainuu. O le faafetai sili lava faafetai i le Atua, Lona agalelei ma Lona alofa, ua maua foi lenei laolao tatou te talatalanoa ai foi. Pe moni lava, ia, a o le faafetai sili lava i le Atua o Lana tausiga le aunoa ia i tatou i lea aso ma lea aso. Malie lava. Aemaise foi ia nai o tatou matua matutua ma paaga uma o le o le Maota o Viiga, ia agalelei le Atua Tai lava. outou aumau ai i atunuu mamao, ia ma taputapuai mui foi ia si o tatou si o tatou atunuu. Ia e le faagaloina foi le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faanonomanu ma faafale tuluia i so o se tafa o le lalolagi, ia agalelei le Atua ma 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 faatasi atu foi aua le tou valaauina, le tauasuina le ipuvai o le ola, ia maua ni agaga se tele aua le Atua ma lona Malo. Ia faapena foi le lua afioga Ainuu, Tai lava. ia ma ma Toleafoa, ia faamalo le onosai, ia aua e le faigofie le lua galuega, ia o le tau faapulapula ma tau faamalamalama i le mamalu o si o tatou atunuu i fafo, ia aua foi ni mea o tutupu i si o tatou atunuu nei. Ia, talosia ia le agalelei o le Atua ma Lona alofa, ia tusa ai foi ma le faamoemoe. O fea lava le mea e i ai, ia, o lena, o le Atua lava lena. Malie lava. Tatou tatalo pea ma tapuai ma lafo pea i le Atua o tatou moomooga, ia faapena ona agalelei le Atua ma faataunuuina le faamoemoe. Ia o se tala atu lena i lenei vaega o le afiafi, lau Afioga Toleafoa, aemaise foi le tamaitai o le Maota, ia ma le susuga ia Mike, ia o lo o faapena ona outou vaasetolu i le taumafaiga o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Ia o se soso atu lea i lenei vaega o le afiafi, ia soifua ia ma ia manuia faasauga o lenei afiafi. Tai. Ia, o le agaga lava lena e tasi, pei ona momoli atu foi se manatu, toe maua le tatou avanoa i le aso Lua o lenei, a uma loa lena, ou te iloa ua soo atu ma le faiga palota. Ia, o moomooga lava o le Maota o Samoa i tama ma tina matutua ua momoli mai o latou alofaaga i luga o upega tafailagi, ia manuia lava ma toa pea oe le tama, ia aua foi le finauina foi o le lelei mo le itumalo, ia aemaise foi le lelei mo le atunuu atoa. E faamalulu atu foi i nai a matou fesili paopapa i le faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi ia lau Susuga Samau, ia, ia momoli atu i nuu le aina, ae o le a tatou toe feiloai foi, ia manuia lava taimi o totoe i lenei po. Soifua ia lau Afioga i le sui usufono faaolioli o le itumalo o Vaimauga 3. Ia, tofa soifua. Soifua ia. Ia, ua tulai mai le tatou taimi, ua 29 minute ua tea ai nei le itula e 5. Tatou polokalame lena ma le afioga foi i le tatou faipule faaolioli, ia, le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono, Soli Tamalii Timani Samau. Faafetai foi i le mamalu o le atunuu i le mafuta mai, ia aemaise foi o faamanuiaga mo le tama, ia ma lana ma lona faamoemoe. Ia, tatou te toe maua se isi mafutaga i le Aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli ai lo outou soifua. Ia, a o le pese lea, liliu atu, ia o le tatou polokalame ma le Taitai Sili. Ou te faatalofa atu i le paia o lou itumalo pele o le Vaimauga 3, i ou paia faaleaganuu ma ou sa faatalalelei, tulou lava. O au o Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, ua ou filifili ou te fia tautua mo oe i lenei vaitaimi i luitau ma faigata, auā ua tatou moomia se mapusaga. O lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga foi e te pologa ai. Ua lagona le leo o le atunuu, o le oi ma le tomumu i le taugata o le soifuaga. A o ai ea a sulu i ai? Tautuanā lau palota. Aua ne i faaseseina oe i folafolaga ma le suamalie o upu, ae ia e manatu i le lumanai manuia o lou aiga, o lau fanau ma fanau a lau fanau. Palota ma le poto. Palota mo le sui ua loa lana tautua i totonu o le itumalo e ala i le Ekalesia, nuu ma aiga. Palota mo Samau, Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau mo le nofoa o le itumalo o Vaimauga e 3. Ia faamanuia le Atua i lau palota. Mai. ua afa tonu nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai Magiagi pei ona outou silasila mai ai. Ia, e manaomia e le Atua ni toa. Talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa a le tesa i luga o le tatou alaata i lenei itula o le afiafi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i ataata noa o le tesa, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau, malo le tautua atunuu, aemaise foi le Ekalesia Atanoa i lenei itula, ia ma lenei foi aso paia o le Atua. Moi. Ia, e faapena foi ona faapea e taunuu mai loa amata ia o le tulaga lena lea la i ai ia Toleafoa. Ae ou te faatalofa atu ai foi i le paia maualuga o le tatou atunuu, i tupu ma tamalii, ia ae le gata i lena o faletua ma tausi, ia o saoao, ia ae faapena foi le malosi o le nuu, ia faatalofa atu lava i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, e faafetai i le Atua, faafetai i le Atua, ia ua tatou aulia mai ai foi, ia lenei foi aso sa, o le, o le, o lenei masina o a foi o Fepuari o lo o i ai, ia, lea ua logo mai au, ia, o lea e agai atu i totonu i i ia le Susuga ia Tuilaepa, ia ona afio mai loa lea amata le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia ae faamalo atu pea i le tatou atunuu, lavapapale foi ma le onosai, ia, o le mea sili lava lea ua taunuu mai, ia e le o toe mamao, ia ona amatalia atu loa lea o le tatou faatalanoaga mai Samoa nei, ia Toleafoa. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le Tensa Crichton. Ia, o lea faatoa oma atu foi le matou faatalatalanoaga, ia, ma le fetalaiga foi ia Samau, Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, ia, mo lenei foi afiafi. Ae ma le matou talatalanoaga, o lea lava ma te manatu o la e taliga mai le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae ui i lea, ua manaia foi le matou faatalatalanoaga, ua maua ai foi le ataata i Pe manaia, e manaia e le i afio mai le Taitai Sili. Atonoa, na so saunoaga i lenei mea ua vevese i luga i nei mea o faga, ae le i sau le Taitai Sili. Ia na o le, o le, o le tulaga foi lele o le, o le tulaga faanoanoa. Ia e, o le faanoanoaga foi lele, aua a e alu nei e taumafai e aumai sau faga, a, ia e matua e fiu e taumafai se ga tulaga e le, e le, e le, e le mafai. Fiu e a foi e, pe a e alu foi lea e sue sau laisene foi lea e, Kau e faatau a sou foi faga. E, e faatau ai lau faga. Pei o le tulaga lena foi lele, ia lea ua, a foi ua, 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 ua fai nei fuafuaga faapenei, aumai loa ia, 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 ia fana i totonu o le, o le tatou atunuu. A, a o le mea tonu lava lea lea o lo o taumafai ai foi lele ia faaitiitia ia auupega nei e i ai la fana i totonu o le tatou atunuu. Ia lea la e faapea mai e mai, ia mai ave se i leo ai ia, ia, ia faatoaga le o le matua papau lava, o lau lava faamatalaga lena i ai, o le matua papau lava o le excuse lea ua faaaoga nei e aumai ai ia, ia foi ia auupega nei i totonu o le, o le a foi o le, o le tatou atunuu. Ia o le mea foi la e, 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 e a foi e, o le tulaga lea i ai, e, lea ta te matau lava foi lele i le vaega lea, a. Na lelei ai a le Komesina o Leoleo i Samoa, ka kope loa le aumaiga o a foi o faga nei i totonu o le atunuu. Ae saini ai ia le, ia le Komesina o Leoleo. A. So, o le, ia au lava ia ma lau fesili, o le a ea le mea lea e tupu i le tatou atunuu i le taimi lenei? Le a le mea lea ua tupu? O le a, o le a tuu ai ia faiga faapenei e a foi e, e a foi e faaauau pea ona fai. A. But, you know, o fea o i ai, fea o i ai le, le Afioga i le Tamaitai Palemia? Fea o i ai le Afioga i le Ao o le Malo? O le, o le, o le talanoaga tele lava lena lea o lo o fai i le taimi lenei. A. Tele tulaga lea ua tulai mai i le tatou atunuu, o tulaga e le tatau ona tupu. Ia lea ua tupu, lea ua tupu foi lele i totonu o le tatou atunuu i se tulaga foi lele, e se tulaga e, e i ai taimi o, e i ai ni taimi i luma e lagona, a, tulai mai ai ni faafitauli se tele i totonu o le o le o le o le tatou atunuu. Moi lelei. O lea lava e taumafai foi lele ina ia aveese atu ia ia auupega nei e aumai i totonu o le tatou atunuu. Ia, a o lea lava o lo o taumafai lava nisi e aumai i totonu o le o le a foi o le tatou o le tatou atunuu. I'm sure e le o fia manao le tatou atunuu e maua i le mea la ua i ai nei ia Amerika. O le matua fiu e tau fai se Tulafono e taofiofi ai. Ia lea la tatou te iloa, o le matua toatele o alo ma fanau, ia e le gata i lea, a o tagata o Amerika, every other day, e aafia i a foi faalavelave e tupu mai, e mafua i mea o fana. Moi lelei. A o le mea lena lea tatou te manao e aveese ma totonu o le tatou atunuu. Ia lea la o le a tatou vaai lea o le a sau lava faapea. E pei o le tulaga le manuia lena foi lele Toleafoa, ae taumafai lava foi ina ia faaitiitia ia le ia le vaega lenei. A o lea la ua taunuu mai ia le ia le susuga ia Tuilaepa. Ia o lea la o le a agai atu loa i ai le tatou faatalanoaga Toleafoa, ae tatou toe feiloai i se taimi o lenei afiafi. Ia, lelei a ta tanoa. Ia, malo lava le faamalolosi, malo foi le onosai mai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia, talu ai foi lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. Ia, faamalo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Ia, tatou te taufai faatalofa lava i lenei itula afiafi. O au lea faatoa taunuu mai. Ia, sa feiloai atu foi i le matou nuu i le alatele i Lepa. Sa fai le matou toanai a le matou foiala i le afiafi nei. Ia, o le tulaga lea mo mea o matai e taumalele. E fai foi ma feiloai pea ma feiloai pea ma toeaiina o le nuu, aua foi nisi o mataupu e o lo o faataua e aiga ia ma faalavelave fai. Malie lava. O le uma ai o le o le lotu foi i le taeao, ia ae faafiafi nei i le afiafi. Ia ma talatalanoa foi ma toeaiina i tulaga o lo o i ai ia le si o matou foi nuu o.